Je n'aurais jamais cru ça de toi. Je me demande quelle valeur tout ça a eu pour toi. Est-ce que je n'ai été qu'une parenthèse? Égoïste, où sont passées tes belles phrases? Ton narcissisme primaire, primé sur tout. Tu n'as jamais porté intérêt à ce que je suis, à ce que j'aime et à ce que je désire. Non, je me demande même si tu demandais à Annabelle de choisir les cadeaux que tu me ferais pour mon anniversaire. Pour toi, j'ai tout laissé tomber. Ma carrière, ma famille, mes amis. Pour venir vivre dans ce petit bled. Et maintenant, tu as le culot de me laisser tomber et de rentrer à Paris avec elle. Simple question. Penses-tu vraiment que le bonheur, tu le trouveras avec elle? Cette jeune fille a la tête et la cuisse plutôt légères. Alors que depuis 8 ans, je devine chacune de tes attentes. Jamais. Je ne te préparerai plus jamais le dîner. C'est moi qui choisirai désormais quoi regarder à la télé. Je ne laverai plus ton linge. Quand je me dis que pendant toutes ces années j'ai enduré ça, des années de « je t'en prie ma chérie, fais-moi un hamburger ce soir ». Ta mère avait raison. Même pas capable de plier ses caleçons. Et pour la lunette des toilettes, n'en parlons pas. Tu me dégoûtes. Quel porc. Et tu te disais cultivée. Même pas capable d'entretenir une conversation avec mes parents. Espèce de nouveau riche à demi éduqué. Et une soirée chez Jean-Marie et Camille. Tu les remplaceras par quoi? Je me souviens du café que tu me faisais quand on rentrait à la maison et qu'on passait des heures à discuter au chaud. Nous, ça voulait dire plus que ça. Et ta bourgeoise, elle sait qu'elle a affaire à un lâche qui s'est enfui de la maison sans dire au revoir à sa propre fille. Mais en fait, nous ne sommes pas faits pour être ensemble. Car tu ne changeras pas. Je t'aimais, j'en suis sûre. Mais ce que je n'explique pas, c'est le tourment que notre relation a pris. Je n'aurais jamais pu imaginer une telle indifférence. Et le fait que tu m'aies quitté de la sorte m'a humiliée, profondément. Il m'a fait perdre toute dignité, toute confiance en moi. Christophe, tu m'as détruite.